batuk karena dahak. Nah, cirinya dada itu rasanya penuh, tubuh rasanya berat. Yang ini itu seringnya kalau pagi hari. Wah, rasanya tidak nyaman betul. Batuknya kalau pagi bisa menjadi-jadilah. Ada 4 titik. Nah, lalu 2 jari di atasnya. Ditekan berlawanan arah jarum jam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Gria Sehat Safat 99 Channel. Ya. Kali ini kita akan membahas tentang batuk. Silakan Pak Musamir, bagaimana cara pemijatannya? Makasih Mbak Retno, namanya Retno itu. Ya, sebelum kita bahas pijatnya gimana, kita harus tahu dulu pola dari batuk. Jadi bukan begini, kalau terapi yang lebih tepat ya Mbak Retno ya. Bukan batuk pijatnya sini, batuk pijatnya gini, itu bukan, harus tahu polanya dulu ya. Pola itu maksudnya diagnosis. Maksudnya orang itu batuk sebabnya beda-beda gitu maksudnya. Jadi misalnya ada orang batuk dahaknya kering, ada orang batuk dahaknya bening, ada orang batuk dahaknya kuning, loh itu beda-beda loh ngobatin. Nah, gitu loh. Paham ya Mbak Retno ya? Iya Pak, insya Allah. Nah, gitu. Nah, sekarang kita di batuk itu ada 5 pola. Ya, 5 pola batuk. Hari ini saya akan bahas 3 pola dulu ya. Karena kalau 5 pola blenger nanti, terlalu banyak. Nanti yang 2 pola kita lanjutkan di podcast yang akan datang. Nah, ada 5 pola. 1, pola dingin. 2, pola panas. 3, pola dahak namanya. 4, pola kering. 5, pola defisiensi kronis atau batuk lama. Batuk lama yang karena defisiensi lemahnya paru yang terlalu lama. Contohnya orang TBC yang berat itulah ya. Nah, kita akan bahas satu demi satu ya, Mbak Retno. Mbak Retno semangat. Semangat. Terapi semangat dari ceramah. Nah, pertama kita bahas dulu ya, Mbak Retno, tentang batuk dingin. Ya, jadi batuk dingin. Nah, namanya aja batuk karena dingin. Jadi penyebabnya karena angin dingin. Jadi angin dingin mengganggu homeostasis atau mengganggu keseimbangan tubuh. Cirinya begini Mbak Retno. Cirinya itu dahaknya putih bening. Jadi orang batuk itu dahaknya, kalau dia lihat itu dahaknya bening. Kan ada yang kontol kan ada ya. Ada. Nah, ada yang ini bening, terus sedikit meriang biasanya. Meriang, hidung meler ya, melernya bening. Terus kalau diminumi air hangat itu enak banget. Ya. Nah, itu ciri batuk pola pertama, batuk karena pola dingin. Pijatnya Mbak Retno ada 3 titik ya. Di LU7, LI4 ya, LU7, LI4 dan GB20. Nah, gimana caranya memijat? Nah, saya berikan tutorial. Ya, ini titik pijat untuk pola batuk yang tipe dingin ya, pola pertama. Ada 3 titik, pertama LU7 ya. Nah, LU7 caranya, ini pergelangan tangan, ini sisi jempol ya. Sisi jempol, bukan sisi kelingking, sisi jempol. Nah, 2 jari. Jadi titiknya ada di sini. Ya. Ini namanya LU7 ya. Di sini ya. Cara mijitnya tekan searah jarum jam ya. Tekan searah jarum jam. Kurang lebih 30 detik sampai 1 menit ya. Setelah itu digosok-gosok. Ya, ini titik LU7. Nah, yang kedua LI4. Ada di sini. Ya, ini jadi ini kita hubungkan gini. Nah, ini puncaknya. Namanya LI4 ya. Cara mijatnya tekan searah jarum jam ya, putar searah jarum jam lalu digosok-gosok. Ya. Nah, ini namanya LI4 ya. Di tangan kanan dan kiri ya. Jadi semua yang kita terapi nanti di anggota kanan tubuh kiri maupun kanan ya, tangan kanan dan tangan kiri. Ya, yang ketiga GB20 atau gallbladder atau empedu 20 ya. Jadi di pangkal dada, pertemuan leher dan kepala ya di sini. Ini ada tonjolan. Nah, di bawahnya persis kita tekan searah jarum jam. Ya.
jam, kurang lebih setengah sampai 1 menit. Nah, nanti kita gosok-gosok. Ya, itu adalah cara terapi apa namanya, batuk untuk tipe pertama, tipe dingin. Kemudian kita pola yang kedua, Pak. Nah, tadi pola pertama dingin ya, Mbak. Nah, Oke. sekarang pola kedua batuk panas. Kebalikan dari tadi. Jadi panas sama dingin bisa nyebabkan batuk. Nah, kalau batuknya karena panas itu dahaknya kuning. Batuk keluar dada kuning. Tenggorokan ini rasanya kering, rasanya panas itu. Ya, rasanya panas, gampang haus, dan bisa jadi agak demamnya agak lebih tinggi. Kalau yang dingin tadi meriang, kalau orang Jawa. Meriang biasanya enaknya apa? Ya, meriang. Meriang itu. Nah, yang pola kedua ini itu dia bisa demam agak tinggi. Dan apa namanya, dahaknya itu dahak yang sudah yang kuning ya, Mbak Retno ya. Nah, itu namanya batuk pola kedua. Nah, titiknya beda sama pola pertama. Loh, gitu loh ya. Jadi jangan disamakan batuk semua terapinya sama. Ya memang ada titik yang bisa kita lakukan, Mbak, untuk batuk secara umum ya. Tetapi kalau ingin lebih efektif harus tahu polanya. Nah, sekarang cara pijatnya ya, Mbak Retno ya. Nah, cara pijat untuk batuk tipe panas ya. Pertama, nah ini titiknya ada 3 juga. Pertama, paru 5 atau LU5. Nah, LU5 itu nanti ada di, nanti saya tunjukkan apa lebih detail ya cara nyari LU5. Terus yang kedua, lat intestinal 11 atau usus besar 11. Di siku semua itu nanti. Terus ada LU10. Lang 10 itu nanti ada di jari tangan, di apa sisi radial atau sisi jempol, Mbak. Nah, cara mijitnya bagaimana? Cara nyari titiknya dan mijitnya. Nah, ini saya jelaskan caranya. Nah, ini adalah terapi untuk batuk tipe kedua ya, tipe panas. Titiknya ada 3, yaitu LU5 atau paru 5, LI11 atau usus besar 11, dan LU10 atau paru 10. Nah, ini yang LU5 ya, caranya nyari. Ini kalau saya tarik ini tangan. Nah, ini ada tendon ya. Ada tendon kayak otot gitu ya di sini ya. Nah, dia tepat di sebelahnya. Di sini. Namanya LU5. Nah, di sini ya, tepat di sisi jempol ya, di sisi jempol. Nah, sekarang dipijat di sini. Pijatnya berlawanan arah jarum jam ya. Kurang lebih setengah sampai 1 menit. Ya, kalau bisa sambil tarik nafas pelan ya. Nah, ini namanya LU5 titik pertama. Lalu yang kedua LI11. Nah, LI11 caranya begini. Nah, ini kita begini nekuk. Nah, ini jadi pojok ini namanya LI11. Ini ya. Nah, di sini ini namanya LI11. LI itu maksudnya usus besar ya, 11, nomor 11 di sini. Jadi kalau kita gini ini pojok. Ditekan sama berlawanan arah jarum jam ya. Berlawanan arah jarum jam penekanannya setengah sampai 1 menit ya. Nah, yang terakhir untuk apa? Problem batuk di pola kedua adalah di LU10 ini di sini, Mas. Ya, jadi ini jempol ya, ini jempol. Lalu ini ada sendi, ada pangkal jempol. Nah, antara ini pergelangan tangan, pangkal jempol, tengah-tengah dia. Nah, namanya LU10. Nah, ya. Ditekan, di sini ada tulangnya, ditekan. Ya, penekanannya berlawanan arah jarum jam ya. Berlawanan arah jarum jam setengah sampai 1 menit. Itu adalah pemijatan atau terapi untuk pola kedua. Pola yang ketiga bagaimana, Pak Mus? Nah, sekarang pola ketiga ini yang batuk bandel, Mbak. Ya, jadi batuk karena dahak. Dahak. Jadi kalau penyakit, kalau Mbak Retno menerapi pasien, kok polanya pola dahak dengan ciri lidah itu sudah putih dan lengket, itu loro bandel. Nah, jadi sakit-sakit karena dahak itu sakit bandel, Mbak. Nah, ini ada batuk karena pola batuk berdahak. Batuk berdahak maknanya itu apa? Sebenarnya bukan hanya dahak di lendirnya, Mbak. Tetapi tubuhnya atau darahnya itu memang lengket. Nah, sehingga itu jadi agak bandel. Nah, cirinya dada itu rasanya penuh. Jadi kan ada orang batuk itu rasanya, misalnya kalau meler tadi kan yang pola dingin kan hanya di sini aja ya, meler warnanya bening, pola panas warnanya kuning. Tapi kalau ini disertai tubuh rasanya berat,
badan rasanya berat, Mbak, dada rasanya penuh gitu. Disertai kayak gitu. Makanya ini lebih sistemik istilahnya. Batuk tipe 3 ini lebih sistemik. Nah, seringnya, Mbak, yang ini itu seringnya kalau pagi hari. Wah, rasanya tidak nyaman betul. Batuknya kalau pagi bisa bisa menjadi-jadi lah gitu. Bahasa Jawa nih Nah, ngekel. oh ngekel. Oh iya, ya bahasa Jawa ini ngekel. Ini bisa begitu ya. Nah, jadi kalau ada orang pola batuk kok begini. Batuk kalau pagi ngekel, ditambah badan rasanya berat, dada rasanya penuh. Itu titik pijatnya beda lagi. Nah, ini ada 4 titiknya, Mas. Ada 4 titik. Pertama lambung 40. Ya, nanti di kaki ya, di kaki dekat garis itu. Kedua LU7. Ya, LU7 itu di tangan, pergelangan tangan. Apa di dekat pergelangan tangan. Lalu ada CV17 di tepat di tengah dada, dan yang terakhir di, wah ini titik terkenal di lambung 36. Nanti ada 4 titik, saya tunjukkan caranya. Ya, ini untuk pola ketiga ya, yaitu batuk yang tipe dahak tadi. Ya, yang dada terasa berat tadi. Nah, ini ya ini pergelangan tangan sisi jempol ya. Nah, lalu 2 jari di atasnya di sini. Namanya LU7 ya. Ditekan berlawanan arah jarum jam. Ya, berlawanan arah jarum jam setengah sampai 1 menit. Ya, namanya LU7. Yang kedua, ya, di tengah dada. Ya, di sini namanya CV17 ya. Jadi ini puting susu kalau ditarik di sini, tarik. Nah, ini tengah-tengah di sini ditekan aja. Tidak perlu digoyang-goyang, hanya ditekan sambil teman-teman menikmati nafas sepelan mungkin, kurang lebih setengah sampai 1 menit. Nah, titik ketiga ya, namanya lambung 40 ya, atau ST40. Caranya nyari ya. Ini lutut saya, ini bagian bawah lutut, ini pergelangan ya, pergelangan kaki. Nah, cari tengah-tengahnya. Tengah-tengah. Nah, di sini ya. Ini adalah tengah dari lutut dan pergelangan kaki ya. Nah, tengah-tengah dia ada sisi lateral atau samping. Jadi titiknya ada di sini. Ini adalah ST40 ya. Cara mijatnya begini. Berlawanan arah jarum jam ya. Dengan pemijatan berlawanan arah jarum jam setengah sampai 1 menit ya. Lalu yang keempat adalah titik lambung 36 ya, titik yang sangat populer. Ini bawah lutut ya. Lalu nah, ini 3 jari di bawah 4 jari di bawah lutut atau 3 cun istilahnya. Nah, di sini adalah titik lambung 36. Lakukan pemijatan berlawanan searah jarum jam ya. Kalau yang ini searah jarum jam. Di lambung 36 selama setengah sampai 1 menit. Begitu Mbak Retno, 3 pola ya Mbak Retno, sudah saya jelaskan titik pijatnya di mana, cara mijatnya gimana, sudah saya jelaskan. Nanti kita lanjutkan 2 pola. Ini pola yang mungkin lebih kompleks ya, yang 2 pola. Nanti kita jelaskan di podcast yang akan datang. Ya, terima kasih Mbak Retno. Oke, terima kasih Pak Mustamir. Ya. Demikian penjelasan dari Pak Mustamir tentang batuk. Ya. Batuk karena tipe dingin, karena tipe panas, dan batuk berdahak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.